Hago un rápido de cosas súper aleatorias. Para empezar, esto para el coche, me encanta. Pestañas postizas, porque aquí pasamos de una cosa a la otra, me hace falta para el trabajo. Para poner el móvil en el coche. Supongo que eso va ahí dentro, una cosa así. Luego cambié las ruedas del coche. Casualmente me vino la llanta sin una pieza, que es esta de aquí, que va justo en el centro de la llanta. Y pues pedí, se supone que una, pero me vinieron las 4. En verdad es súper mini, pero le da para enseñárselo.